Кинофестиваль Бергите Пленрех и Барзень Кларами Хыщен Бельме Булдарадер. Перен студии Гны, Чувашень кино Остезень Перлигин Ердюджи, Олег Цыпленков Пуля. Пала Чуваш Осчахи, профессоре Чувашсень Перемыш Хажатне, Хыбара Бужарза Ярагане, Николай Васильевич Никольский, Журал Нарамба, Шергерах Чулучитря. Мухтала Тепчевже, Врендюже Халалаза, Унтаван Кдезенче, Мургаш Райнче, Ослахпа, практика конференции Иртря. Шакунах Кубрля Ялинче Бурнаганзембе, Ханазем, Пызык Уявабуштаранджеш. Мургаш районинчи кубырля яле çулзеренех çу ийин вдăхрмăшинче хăна зембе дулать. Кудырăхра бурнакан зембалăртнă тăрăх палă ентеже, тепчевже, вĕрентӳже сумасуса, Мургаш районне чылайăн пуçтаранаççĕ, кăçал та çаплах пулнă. Конференцире тухса калаçăканзем Никольскин бурнăçĕпе ĕçехелĕшинче чарăнса тăчĕç. Мĕн бурнăçтăршыпе Николай Васильевич чăваш халăх историне, культурине, йăли йĕргине, тенне тепчезе икçыралă домлă ĕç хатĕрлеме пултарнă. Хыбар хаçада никеслине те сумлă Никольский ячĕпе тачыщыхыннă. Вăл хаçадăн малданхи Черемиги номерин редакторы пулнă. Чăвашлăха малалла даландарассипе чăваш чĕлхине упраси тептелевсенчен бери шутланнă. Халĕ те çаплах. Çавăнпа та Николай Васильевич Никольскин паргадаре халăх асенчен нихăçан та тухмасса палăртрĕç. Пĕр шухăшлă пулса кубырля ялне килегензем. Республика Гыларăм валли Анастасия Алангина, Пиль Тымарлан.